Mani bagwi mo para ni bumung kha Konoram para. Konoram para kainwi tongo. Oro tini tei 15 minute tongnai tei kaisa tongo. Kaisa khe 1, kaisa khe 2. Mono paithak kami ani 11 Maharanipur Teliamura constituency ni simiya. In fact, Khowai district ni bo. Tabuk ayang o lai thangkha hwnkhe no Dhalai district. O para o ang phaimani hwnkhe mo se, o jaga current kwrwi, o jaga lama kwrwi, nwng sak bai ang sikana, o jaga 1 hour chwng around naharkha himwi phainani watwi sek sek. O jaga twi kwrwi. So o jagani lukurok bai chwng kisa koklam salaikha, borokni problems tamo. Borokni a problems no chwng bahai khe address khai manai, abono bo chwng salaikha. Accordingly chwng tabuk DM wngthung, SDM wngthung, block development officer wngthung, borok bai chwng koklam salaiwi a problem no chwng bahai khe solve khai manani abo chwng chesta khlainai. Oro simiya, tini ang kainwi bisi visit khlaikha, kaisa khe Kakrasora, kaisa khe Nonasora. In fact, ani constituency o jottoni slai backward VC wngkha Kakrasora, Nonasora tei Holodia VC tei Atharamura bo. Tini simi ya ang phainai Thursday, khwna Sonibar teisa ang visit khai phinai. So, o jagani dukho kosto rokno siwi ba. Oro phai chwng tamo manani na. Oro phaikhe chwng bono dukho kosto chwng twi ni problem tongo o jaga o. Current ni problem tongo, kunu current kwrwi. Lama ni problem tongo, nwng sak baithang phaijak chwng bai baksa, almost 1 hour oro himwi. So, development no tamo hin, aboni mwkhang se borok nukya. Waisa waisa lachi o hai se. Chwng ki 2026 o da tongkho. Je jorao India rok Mars o thangni bai se tiyar khlai tongo, whereas o jaga twi rok kwrwi. On the other hand, ang sak sakno belai kheno fortunate hinwi uansugo je ano Bubagra 11 Maharanipur ro ticket rimani bagwi. Because twma ang ticket manya hwnkha hwnkhe kubui kubui no sikla khamu borokni aswk dukhu kosto rok. Very soon ang DM bai malainai, SDM bai malainai, BDO bai malainai, Tribal Welfare Minister bai malainai. In fact, ang Tribal Welfare Minister bai kokbo salaijak through phone. Bo sao every help bo rinani bagwi tiyar tongo. So ang bini jaga thanai, and chwng nainai mo problem no bahai khe solve khaima. Dangaima dangaiphani simi chibrwi mwtai khlaijagwi phaimani tabukbo joto raidako siwino bisi brum brum hohom dodom khlai palaijagwi tongo. Chibrwi mwtaino rwksawi hasteni joto lukurokno hamjakma khulumma yapharo Tripura Tiprasa amchai sak baithang naikoljak hangkor nokni bwkhaktwi. Tini hai kwthar sal jotoni bagwino kaham tongthun tei hamari tubuthun.